Jadú bhreanga trí ceathar seo Gaeilge don lá inniu. Nes inniu don Gaeilge be dolór glas díort agus tá go dobar dheanú is tíon seo. An rud a céad tú dheanú go ag an cé lehanana atá glán. Agus tá go fógra nó poster nó advert a tháinig don bhrégan is farlaat. So glad couple bommate an leis lis muni an bhrégan is farlaat. An farlaat de Xbox nó Barbie nó clé Pokémon. Glad couple bommate bheits muni sá a tosaíonn si bhar. An sin tá go lehanana omlan a úsáid hon do ógra nó de advert a dheanú. Hegla dheanú mar seo, nó hegla cheantaí mar seo ach ba bhfuil an lehanana omlan gent clúide hebal. Nes dá ógra tá couple rud a ceithí si bh dheanú. An céad rud a ba bhfuil ná bé ormh cinnte a dheanú go bhfuil teidil do ógra. Cosa leis an ceann ó inné. Ba é heidil an ceann sin na Nintendo Switch, mar bhí an fógra sin faoi Nintendo Switch. So tá teidil di ormh. An darna rud tá picture jazz dacha di ormh. An cibalibh nar bhí ja fógra agin faoin scanan Toy Story bhí ceann dacha agus ceann dú agus buan. Ní rón ceann dú agus buan rá himil an ró. Si get a ladranach. So bhfuil go méid dá ógra jazz dacha. Rud eile a bhfuil na picture móra. Ma tá picture aint bog I lár an lehanana an sin cardboard paper buan hard there. Níl sin rá himil. Ní bheith dinnerbí ag géire an brégan sin a cheannacht an sin na mé. So bhfuil teidil, bhfuil picture jazz dacha. Agus Jan Kencha go muinean dá factory leis an rud a tattoo ag díal. Má tattoo ag éirí teidí a díal. Chuairt PS5 a tháinig ar an lehanana. Ní buinean teidí le PS5. nó má tattoo díal Barbie am go heidí a tháinig. So smuoine ar na rudaí a bhfuil a tháinig. Rud eile a bhfuil na ólas breise. Smuoine ar an Nintendo. Suas sa córneo bhí picture de cod cluichí gur féidir le a ceannacht don Nintendo Switch na gró, agus sin ólas breise. Ní ceithí siad na picture sin de na cluichí a chur ar an ógra, ach tá ag daine garc ar an ógra gur déag lá cluichí mar sin a cheannacht. So sin gite ólas breise. Agus mas smuoine sibh ar an ógra ó Smiths. Tá síl idirlín ag Smiths, agus bhí sin scríofa síos ag an bon www.smiths.com. So sin ólas breise fásta. nó Beidir go méid sé simúil price an rud a chur ar an ógra. In amana nar tá ag daine cibhéad a cosnaíonn sé, bíonn sé níos tuiscina é a cheannacht. So bhfuil teidil, picture jazz gal, lehanana omlan clúdaithe liberdal, agus ólas breise ar bé a deaglaat smuoine ar. Mai se.